Azal n 210348 n warrac d teqcicin i yettheggin ad uɣalen ar iɣerbazen i lwilaya n Tizi Uzzu. D ayen i d-wekkden s wudem unṣib imḍebbren n tenmehalt n leqraya n lwilaya i yennejmaɛen ass n letnin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Azal n 651 iɣerbazen imezwura, 176 iɣerbazen ilemmasen akked 57 n llisiyat, gar-asen sin d ijdiden i d-ittwaheggan akken ad ɣren deg-sen deg useggas 2013, 2014. Tmurt n Lezzayer merra, azal n 8 imelyan n warrac d teqcicin i yettheggin ad uɣalen ar lakul i useggas 2013, 2014. Gar wuguren i d-ittuɣalen mkul seggas deg uḥric n leqraya i tmurt n Lezzayer, d lketra n wid yeɣɣaren i les classes neɣ la surcharge des classes, lexṣaṣ n ttawilat usiweḍ i kra imekwan n warrac imecṭaḥ, akk d lexṣaṣ n ttawilat useḥmu diɣenni, akk d ureqqeɛ iɣerbazen yettwaḍurren s igeffuren i yewten iseggasen ineggura u mazal ur fran ara. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.